No tere, Janno. Tere. Kuule, mina kutsusin su enda juurde selle tõttu, et sina oled erinevaid vandenõusid puhud ja mina olen väga vandenõude, no kuidas ma ütlen siis huviline, et mind on siin mõned aastad väga köitnud erinevad vandenõud, aga viimase paari aasta jooksul järjest enam. Ja mina olen vaadanud, et sina kuidagi paistad silma seal Facebookis ja Telegramis ja oma nii öelda erinevate päris rämedate teooriatega ja et sa mõnel päeval viskad kohe sükkene mitu tükki neid üles sinna. Et ma tahan tegelikult küsida üldse, et kes sa selline oled üldse ja miks sa niimoodi silma paistad sellega või noh, alustame nagu siis täitsa algusest, et kus see sul nagu tuli või mis juhtund on, et sina sellised vandenõusid, kas sa neid ise ketrad või kus sa neid võtad? No alustuseks, kes ma olen? Tead, ma arvan, et me sünnime siia kõik ilma teadmiste ja oskuste ja millegite, ehk siis täiesti puhtalt lehelt. Ja ma arvan, et ma olen täna sellises faasis, et ma saan alles teada, kes ma tegelikult olen. Aga ma arvan, et ma tean seda teekonda, kuhu ma juba lähen. Ja tegelikult kõik hakkas sai alguse 2010 kuskil, ja kui mu teine vanaisa suri ära ja siis ma hakkasin uurima lihtsalt, miks mul esimene vanaisa suri ära, siis teine vanaisa nii-öelda siis oli nagu vana, aga esimene vanaisa suri juba mingi kas 56 või midagi sellest ja 2003 aastal. Ja siis ma hakkasin nagu uurima, et mis nagu juhtus ja mis asja, et nagu et, noh, talle räägi, ühesõnaga talle avastati vähk. Ja siis talle räägiti, et seda peab mingi vähiravi tegema kõike. Ja kui ta läks vähiravile, siis põhimõtteliselt paari kuuga ta oli läinud siit ilmast. Ja suht suure piinamisega nii-öelda siis, et ma ei tea, minu silmist oli lihtsalt topeti haiglas ära vaad. Sa ise mõtlesid niimoodi selle oma peaga, et sinu silmis selle vähiraviga ta tapeti ära? Ja sellepärast, et no ütleme niimoodi, et üks asi, mis mul meelest ei lähe, on see, kui me olime haiglas ja siis mu ema küsis vanaisa käest, et noh, kuidas läheb ja värki ja midagi sellest, ja siis vanaisa oli vist küsinud kuidagi, no ma olin ise siis suht noor ka, et see oli 2003 aastal ja oli küsinud siis vanaisa küsis nagu nii-öelda mööda mineva arsti käest, et ei tea kaua mul veel olla on nii-öelda kas mingi aasta või midagi sellest ja arst hakkas naeratas nagu, mis sa loodad, hea kui 2 kuud veel on sul seda aega siin vaata midagi sellest, vaata ja ma mäletan hästi, kui vanaisa ema siis hakkas mõlemad nutma selle peale. Eks siis sellest nagu, võibolla see on isegi mingi trauma võibolla vaata, millest see kõik nagu algus sai ja suht tihti paljudel inimestel need kõik need vandenõud asjad saavadki tegelikult alguse mingitest traumadest, et hakatakse uurima mingit alternatiive, mingit muid võimalusi ja kõike sellist. Ja siis kuskilt maalt ma 2010 hakkasin jõudma selle, et tegelikult oleks võimalik olnud ka alternatiivselt ravida. Mm-hmm. Nii-öelda siis seda vähki võib olla, et seda me ei tea, kas oleks suutnud ravida või mitte, aga igasugused vahtrasiirupid ja noh, tänapäeval ravitakse ju, inimesed ravivad isegi võilillega juba vähki, eks ole. Aga kas see ka toimib? Ja kas see ka toimib, seda ma ei oska öelda, aga ma olen lihtsalt kuulnud erinevaid lugusid, eks ole. Ja siis mingi 2011 teatud sõbrad hakkasid jagama igasugu asju, mis maailmas toimub, tundus uskumatu. Kuni 2012 tuli siis see kõva sõike alguspauku ja tuli välja ulme film siis Hando poolt, see Telegrami looja. Ja siis see lõi mul täielikult errorisse kõik minu unistused, kõik vajus lihtsalt kokku. Noh, ma olin ka ju, kes kõik me noorene, ma olin siis, ma ei tea, mingi 19 võibolla või. Ja me kõik ju noorena nii-öelda siis ikkagi loome endale selle unistuste elu, et ilus maja, auto, kõik sõike, noh, ikkagi nagu, ikka noored inimesed. Ja siis see kõik nagu kukkus kokku ja siis ma olin mingi üle poole aasta just olin täielikus depressioonis lihtsalt. Ja siis mingi hetk, kui ma sain aru, et tegelikult mitte midagi ei muutunud selle poole aastaga, et võiks ennast kokku nüüd võtta. Ja siis ma võtsin kokku, hakkasin ise enda asju edasi tegema. Teatud sõpradega uurisime neid asju nii-öelda, siis edasi ikka jagasime, noh, siin vahepeal olid mingid lamemaa jutud, kõik sellised asjad, erinevad vandenõud, mida me lihtsalt hoidsime silma peale, et noh, minu jaoks ei ole vahet, kas maa on lame või mitte. Aga kas maa on lame siis? Mul üks kõik täiesti. Sa ei tea seda? Ma ei tea seda sellepärast, et mingi osa inimesi toovad väga häid teooriaid. Mul on üks teooria tegelikult väga hea, et mingid teooriad on väga head,
aga mingid teooriad on sellised, et tundub ikkagi, et samas peaks olema vist ümar, vaata. Ja tegelikult, kui ma mõtlema hakkan, kui maa ongi lame, mis siis? Mis vahet mul sellest on? No aga see tähendaks ju seda, et siis on ju, see on väga suur vale lihtsalt. Ma loodan, et see tuleks välja ja see oleks lame, sellepärast, et siis ma tahaks näha, mis pulli siin saama hakkab, aga mind ei huvita see, kas see on lame või mitte, sellepärast, et me vajame iga päev nagu nii süüa, me vajame iga päev oma asju teha. No me oleme siia maa peale tulnud elama. Mis sa sellest arvad, kas me oleme... lihtsurelikud selles suhtes, et tuleme, sureme, kõdune, me ussid sööbad ära või visatakse ahju või on meil elu enne elu ja elu pärast elu? Oleneb, kes sa oled, et kui sa oled ikkagi hingega inimene, siis kindlasti, aga kui hingeta inimene, et... aga kuidas saab olla hingeta inimene? No meil on siin mingid sellised taustanäitlejad, sellised botid, backdropid ka veel vaat. Ma ise arvan nagu, et kui sa oled kohanud ka teatud inimesi... No, lihtsalt mõni inimene ei saa mitte midagi aru, mida sa räägid, vaata, ja ta ongi nagu robot, vaata. Ja ongi lihtsalt üks kõik, kuidas tale selgeks see teed, tal on oma teed, ta käib seda teed ja nii lihtsalt on ja kogu lugu ja ta ei võta mitte midagi omaks, vaata. Et siis tekibki küsimus, et teatud teooriad juba kuskil liiguvad, et võibolla need on tausta näitle, et meil üldse nagu Truman Show's, ne. Aga ikkagi ma mõtlen, noh, tuleme natukene siia lähiminevikku, et korona ilmselt pani ka väga paljud mitte siis nii-öelda lamemaalased või vandenõuteoreetikud kuidagi nagu nendesse uskuma või neid rohkem uurima. Nagu ma ütlesin, mind on need avas alati silmi. Köitnud. Ja ta kuidagi nagu avas silmi või pani rohkem küsimusi esitama. Ja küsimuste esitamine minu hinnangul on väga tore, aga mingil põhjusel näen ka mina, et küsimuste esitamine on ebamugav. Ja seda rohkem mind huvitabki just nimelt sinu taulised inimesed, et mida te nagu lammutate ja mis siis selle korona tulekuga oli 2020 algus, kui see algas, kas sul näiteks võis olla selline mõte, et äkki tõesti on tulnud katk või noh, kuidas see nagu alguses? Korraks nii-öelda siis, ma olin selle hetkel, kui see pihta hakkas, ma olin kusjuures Hispaanias, ma olin korraldamas seal seminaari ja meil oligi niimoodi, et me igapäev värskendasime uudised, et kas me üldse Hispaaniast nüüd minema saame, et kus kohas see on, siis see hakkas kuskil Tenerifelt. Täpselt nagu praegu see ahviviirus, kui Tenerifelt vaata selline mingi saatanlik koht võibolla. Et sealt hakkas nagu pihta see ja me olime nagu hirmul ainult sellest, et võibolla me jääme siia lõksu. Et see on ikkagi võõras maa, et noh, muidugi päikse käes lõksus, kes ei tahaks olla vaata. Aga samas nagu, noh, ikkagi võõras maa ja kui sul seal sissetulekud ja finants ja võibolla ei ole, siis nagu, noh, mina oleks hakkama saanud, aga küsimus on lihtsalt need, kellega ma olin vaata, et siis oleks keeruliseks võibolla läinud. Et see oli nagu see, et me ikkagi mõtsime, et võibolla tõesti on. Aga mingi selline kahtlus oli kogu aeg sees ja ma käisin suht tihti Telegrami lehel ka veel vaatamist, nagu, et mis toimub nagu, et nendel ei olnud ka alguses miks midagi. Miks nad ei postita midagi ja ma tean seda, et no nüüd on Hando välja rääkinud selle ka, et ta alguses ka oli ise nagu, et mis toimub vaatest, kõigil oli selline asi. Aga siis hakkasid tulema välja need mingid asjad, et noh, prooviti juba mingid simulatsioone seal 2019 aasta, kas oli oktoobris või kunagi oli, et... Et siis hakkas need asjad välja kooruma seal. No meie Telegrami Hantoga ja Marianiga tegimegi kanal 2020. Aasta maikuus alarmisaat, et me läksimegi natukene nagu uurima, et mis sellega siis on. Aga see selleks, ühesnaga, mis selle koroonaga siis oli? Mis see teooria siis on? Kas koroona on tegelikult absoluutne fake? Ei, see viirus on kindlasti, ma arvan, olemas, aga mitte sellisel kujul, nagu meile seda maalitakse ette. Et ma olen ise kaks korda haige olnud, väidetavalt koroonas, ma ei tea, kas see oli korona või mitte, aga silmade tagant valus ja siis lõhna taju nii-öelda see ära kadunud, et nagu sükse paariks päevaks, aga suht kiiresti nagu on üle läinud, et nagu sükse minu jaoks on see täiesti tavaline gripp. Aga miks sa siis arvad, miks seda vaja on? Miks seda kõike seda lockdowni oli vaja? Tegelikult kui siis nii-öelda nende vandenõuteooriate kohaselt on, noh, ta on üks gripi nii-öelda vorme, eks ole? Kogu see maskikandmine, see inimeste töökaotused, need meelelahutusasutuste kinnipanemine. Miks seda siis vaja oli üldse? Miks seda üldse inimestel oli vaja? Sest ega, ütleme, et ka pooled inimesed ikka ju usuvad, nüüd ongi umbes nii, et pooled usuvad ja pooled ei usu. Tead, esimene asi kindlasti, mis tundub mitte vandenõu olevat, on see, et see on business lihtsalt. Selles suhtes nagu, et väga paljud inimesed said maskide, igasuguste testide ja ma ei tea, desoainete müügiga väga rikkaks. Et siin on Eestiski ju lehtedest läbi käinud, kuidas inimesed teenisid 7 miljonit ja 10 miljonit ja need asjavad.
ja samuti nii-öelda siis vaktsiinid on ju tegelikult jõhker business. Mina isiklikult näen seda tegelikult niimoodi, et riigi raha, ehk siis inimeste raha, mis peaks minema selle riigi ülesehitamisele või korras hoidmisele, pestakse lihtsalt erakätesse läbi vaktsiinide, läbi nende kõikide desainete, kõikide muude asjade. Tegelikult minu jaoks on lihtsalt selline ametlik rahapesu. Kas sellest siis võib tulla, kuidas see teooria on, et kas siit see kõrge inflatsioonki või? Mida nüüd siis tavainimesed üritatakse siis See inflatsioon on natukene teistsugune asi, see on lihtsalt vana maailm on vaja korstnasse lasta, et uus välja nii-öelda siis punasel vaibal rullida. Et see on sihuke, see on täielik tehis aga tegelikult. miks neil praegu seda, noh, see on ju nüüd põnevamaks läheb, et kuidas siin oli see, et kõigepealt tuli see koroona, et lasti hunt lambakarja, siis tuli Ukraina sõda, ehk siis tuli tiiger metsast välja. Ja nüüd kolmandaks siis tõmmatakse draakon välja, ehk siis nüüd tuleb see ahvirõuged, eks ole. Ja varsti tuleb hulk ka kuskilt veel või Aga mis sa sellest nüüd arvad, et tegelikult nad ju planeerivad sügisest tulla, noh, kujutad ette, et me räägime tegelikult asjast, et planeeritakse tulla viirusega, planeeritakse. See on plaan. Ja seda me kõik juba teame. Aga kas No siis, kõik vist ei kas tea päris, et paljud ei saa ikka aru sellest. jah, aga sellest nüüd räägitakse, mis tähendab seda, et siis nad, kas 1. septembril juhtub selline asi, et ups, meil tuli viirus ja meil on vaktsiinid ka, et kõik vaktsineerime jälle ja Tead, ma ei usu, et see 1. septembril juhtub, sest kui me seda simulatsiooni sellest ahviviirusest vaatame, siis see mängiti läbi eelmine aasta. Ma ei mäleta, kuna see täpselt läbi mängiti. Ühesõnaga eelmine aasta mängiti see läbi, siis Bill Gatesi asjad rahastuse poolt, see Moderna ja mis seal olid. Aga see tuli nüüd, kas mingi 2-nädalase viivitusega tuli see tegelikult välja, nagu see puhang nüüd maikuus, kui seal simulatsioonis oli näidatud. Ehk siis see on natukene nihkes, et nad umbkaudselt niimoodi, noh, Aga mis asi kuidagi. see on? Miks seda tehakse? Ütle, mis on see, mis su teooria on või üldse, kui te sellises ringkondades suhtlete, mis see teooria on, miks seda tehakse? No seal võib mitu nii-öelda siis teooriat tegelikult olla, et noh, me ei tea, mis täna vaktsiinide sees on, aga nii palju kui nüüd välja on tulnud, siin Telegram on hästi palju tõlkinud neid igasuguseid Pfizeri dokumente asju ära, mis pidid 75 aastat vist kinni olema, noh. Et me võime siin nagu oletada, et noh, üks asi on kindlasti võib olla siis populatsiooni vähendamine. Et väga naljakas on see, et siin 2018-19 räägiti alles kliima soojenemisest ja sellest, et meil on liiga palju rahvast ja 2020 aastal järsku tahavad need samad inimesed, kes sellest rääkisid, meid kõiki nüüd ära päästa aina. Et te räägite aasta aega tagasi, et meid on liiga palju ja aasta aega hiljem tahate meid kõik ära päästa. Et siit, nagu, kas see tundub nagu loogiline vaat? Järgmine asi, noh, siin räägitakse sellest mingistest 5G-dest ja asjadest ja kõigest sellisest, mis taaskord tundub üliulmeline vandenõu tegelikult. Et see, et inimesi on võimalik 5G-ga nii-öelda siis kontrollida, sinu mõtteid, asju, kõike sellist. Aga tegelikult, kui sa natukene seda asja uurid ja tegelikult loogiliselt sinna sisse hüppad, siis see ei ole üldse võimatu. Ja seda ei hakata nüüd mõjutama selliselt, et no ma ei tea, et sulle pannakse pähe mõte, et täna sa lähed Selveri asemel Maximasse, see ei ole selliselt, vaid see toimib selliselt, et sa mingil hetkel nemad saavad otsustada, kas sa oled negatiivne täna või sa oled positiivne, nad saavad tekitada sulle stressi sellega või maandada stressi sellega, nad saavad tekitada sulle haiguseid asju, sest stress on kõige suurem haiguse tekitaja. Kas see vaktsiin siis, et ma olen näinud internetis selliseid pilte levimas, et noh, verepildid, kus noh, ongi näha, et seal on nagu mingi metalli sees, eks ole. Kas see siis on, noh, teooria siis, grafiit või noh, nagu süstitakse sisse, siis on võimalik sind siis kuidagi nagu juhtida sinu nagu meeleolu või vaata, ja sinu haigusi või vaata, me kõik oleme mulle üks arst rääkis mulle, tegelikult päris arst Nii. Dokumenteeritud arst Nii. Ütles, et täiesti võimalik on see, et sul, et noh, et sellega saab teha ka väga palju head, et see ei ole nagu halb asi iseenesest on ja, et näiteks, kui sul on mingisugune haigus logid ennast ala sisse, sinu, ma ei tea, perearst või keegi mingi erialarst, kuhu ta sulle saate kirjadeb, vaatab sul selle järgi, et aha, sul on selline haigus, paneb sulle sealt samasest mingi asja ära, et sa saad kodult lahkumata terveks. Vaata, see võiks illustreeritult juhtuda siis, kui meid valitsevad inimest, kes tahavad meil head vaata. Kes ei ole siin selleks, et pesta lihtsalt riigi raha kuskil erakätesse. Et kui me räägimegi, kas siin oligi tänane rahandusminister, ma võin eksida nende nimedega, sest ma ei jäta neid asju meelde. Rosimannus. Just, ja tema mees on kes? Kõikide nende vanade kodude mingi omanik või pealik või midagi sellest. Ja
keda oli kõige rohkem vaja kõige alguses vaktsineerida? Vanureid, jah. Just. Aga miks neid oli vaja vaktsineerida? Kuskilt liikus jälle raha kuskile, eks ole. Riigi raha liikus nii-öelda siis vanadekodu nii-öelda ostis vaktsiini sisse, võttis sealt vahelt ka sellepärast, et tegelikult kui sa vaktsineerid inimesi, see on ka ju teenus, mida sa pakud. Kuule, aga minul on ikkagi nagu selline küsimus veel selle kõikide nende vandenõude juurde alati, et raha ei saa olla piisav motivatsioon, sellepärast, et... See on nagu selline, ma nimetaks seda pigem selliseks nagu esimeseks vandenõuks, vandenõuteooriaks, mis võib olla, sellepärast, et tegelikult paljud inimesed, kes täna valitsuses tegutsevad, on seal raha pärast, nemad ei näe seda, neid lihtsalt kasutatakse ära, aga kuna neile makstakse hästi, sul on riigi poolt uhke mersu, sul on riigi poolt igasugused hüved, sa saad võibolla isegi elamise aine, mida iganes aine, nii palju hüvesid asju, sul on lapsed parimates koolides ja siis sa saad veel lisaks sellele ka korraliku palga, pluss sa saad endale kindlasti ka hea pensioni, eks ole, ja seda pensionit sa ei teeni siis 40 aastat välja, vaid sa teenid selle üpris lühikese ajaga aina. Ja see on nii-öelda siis kindlasti üks motiiv, kuidas saada siis need kõik inimesed enda kasuks tööle, see, mis toimub sealt üleval pool, mis toimub kuskil Brüsselis või sealt veel kõrgemal kuskil, ma ei tea, Vatikanis või Klaus Schwabi peas, eks ole, et see on nagu hoopis teine teoore, nemad näevad hoopis teist moodi. Aga miks nendel seda vaja on? Kui me tuleme nagu seda redelit mööda alla poole, eks ju, et heas valitsemiskorras ongi niimoodi, et valitsused ja nii-öelda omavalitsused on loodud selleks, et hallata ja olla nii-öelda toetav, just abistav, eks ole. Muidu neid ei ole vaja üldiselt, tegelikult meil ei ole valitsusi vaja, sest et me saame ise hakkama, aga meil on selle jaoks vaja, et keegi peab haldama teid, keegi peab nüüd remontima, ei hakka siin ise nagu remontima, et siis on just nagu targem maksud koondada ja teha seda ühiselt, eks ole. Aga siis nüüd tekib nagu küsimus, et missugustel motiividel tehakse siis nii-öelda seal üleval pool kõiki neid halbu asju näitamaks siia alla poole, et see kõik on hoolimisest. Et mulle tundub väga kummaline, et seal üleval, seal kõige üleval ei saa olla motiiviks raha. Totalitaarne kontroll. Aga miks on vaja kontrollida? Nemad nimetavad seda džungliks vaat. Kas see on... Eeg siis inimesed on nii-öelda siis nende silmis metslased. Ma saan sellest tegelikult täielikult aru, miks tegelikult mingid suured papad kuskil, nagu näiteks Rockefellerid, Rothschildid, miks... Klaus Schwab ja asjad tegelikult tahavad nii-öelda seda kõike saavutada ja see on väga lihtne tegelikult vastus. See vastus on selles, et nemad elavad sellises maailmas, kus nad näevad seda, milliselt nii-öelda siis kuidas nii-öelda siis see koht, kus nemad elavad, seal on palju suurem populatsioon. Ja see nagu noh, paljud räägivad ka, et nagu et Eestis võib ka hulluks minna, kui tulevad need mingid näljahädad ja ma ei tea, mida siin kuulutatakse. Ma isiklikult ei usu, et siin nii hulluks läheb, sest siin on nii väikene populatsioon ja tõenäoliselt nii-öelda siis siin ei juhtu sellist asja. Aga kui me räägime sellest, et kus nemad elavad, nad elavadki selles suures maailmas, kus ongi võibolla mingi Berliini asjad, kus on nagu väga-väga suur populatsioon ja mingi 10, 20, 30 miljonit inimest ühes linnas, siis nemad tahavad just selliseid nii-öelda siis spotte saada endale nii-öelda siis kinni, ehk siis kontrollida kõike sellist, sest nende jaoks on see siis täielik džungel. Aga, et seda kõike teha, siis tuleb terve maailm lihtsalt ära teha. Ja siis on, no sellest on võibolla, kui nagu uskuda nendesse vandenõudesse, siis sellest, kuidas kõdagi kinni maksta, sellest ma saan tõesti aru, et siin ei ole vaja väga palju, et ongi anna hea korter ja anna hea auto ja natukene rohkem palka ja põhimõtteliselt inimesed teevad igasugused asju. Aga mu küsimus on selline, et no ütleme nagu 10 aastat tagasi või isegi võibolla 15 aastat, no 20 aastat tagasi ma poleks küll uskunud, et mind üldse hakkavad köitma sellised asjad, aga kohati ma näen ka teatud loogikat nendes erinevates sellistes vandenõudes. Et miks need küsimused inimestel üldse tekivad? Inimesed hakkavad vandenõuteooriad ju sünnitama tänu sellele, et neil ei ole küsimustele vastuseid, et kui neil öeldakse, et ole vait, eks ju, et asjad lihtsalt nii on, et sa ei tohi küsida, siis hakkavad sündima vandenõuteooriad. Sest kui küsimustele antaks vastuseid, siis ei sünniks utoopilisi vandenõuteooriad, aga me oleme siin ka ju väga hulle kuulnud. Ma ei tea nüüd, see on ikkagi kõike nii hulle, et meie seas on tulnukad. Ja nad võtavad suisa inimesi üle. Ma arvan küll. Sa arvad, et see ongi nii? Ma arvan küll. Ma isegi tegelikult arvan, et ma ise olen üks neist,
mitte et ma olen üle võetud, aga ma arvan, et ma olen siia tulnud mingil eesmärgil, mitte selleks, et nagu raha teenida ja lihtsalt elu lõpuni äge. Aga kes see tulnukas siis nagu on? Mis eristab tulnukat inimest? Kõik inimest on tulnukad, ma arvan. Seda küll, et nad ei ole erinevad rassid lihtsalt. Okay. Et see on, noh, see inimene, kes usub, et ta ahvist arenes, siis noh, võibolla tema areneski vaat. Et sa ütled, et, nagu, noh, et kõik inimesed on nagu tulnukad. Jah. Yeah. Ma arvan, et nagu, ma ei tea miks, aga mulle tundub iga nagu natuke aega tagant aina rohkem ja rohkem ja mu sisetunne ütleb, et see ei valeta ka, et mingi osa inimesi on taustanäitlejad. See tähendab, mida? Nad täidavad lihtsalt kohta. Ja tead, see võib üldse niimoodi välja kujuneda, et kuskil 20-30% on üldse päris inimesed. Ülejäänud ongi lihtsalt backdropid. Aga mis see tähendab päris inimene? Päris inimene tähendab see, et kellel on reaalne hing sees ja kes on nagu, nagu inimene. Kui sa istud lavada, sa saad aru, et sa suhtled inimesega. Teil on tunded, te, kõik see nagu on voolav. Aga mingi osa inimesi on sellised, et kellega sa räägid ja siis ta ongi nagu robot, vaata, ta lihtsalt tuligi siia mingit ülesannet täitma. Mul on selle kohta isegi tuua võibolla mõningaid huvitavaid näiteid. Ma olen ju teinud üle 10 aasta kodutunde saadet ja väga palju pidanud omavalitsustega läbi rääkima. Ja on olnud sellised juhtumid, kus ma räägin ametnikuga ja ma saan aru, et ta ei saa must üldse aru. Ta ütleb, et ta ei ütlegi midagi, ta ütleb, et need on reeglid. Kus juures ma olen just enne rääkinud mingi teise omavalitsus, kus ma saan aru, et sellised reegleid ei ole. Nii on ja ta lihtsalt vaatab sulle otsa, ta ei vasta ka sulle, sa ei saa mitte midagi teha, nagu mitte midagi sa ei saa teha. Tal on see üks plaat peal. Tal on, jaa, ta ei räägi sinuga üldse läbi, et ta ei lasku üldse dialoogigi. Täpselt samamoodi on praegu nende inimestega, kes lähevad 4., 5., 6. Vaktsiini tegemine ja proovi neile selgitada, et kuule Pfizeri dokumentid tulid välja. Vaata, mis see on. Aga miks nad ei vaata ikkagi nagu ütlema, et okei, kui ta on ka taustanäitleja, tal ei ole nii-öelda hinge, aga ta, nendel inimestel, kui lähemalt vaatad, neil on perekonnad, neil on võibolla siga abielu, armastus, lapsed, kuidagi mingi hing seal peab olema siis. Aga see ei tähenda seda, et taustanäitlejal ei või perekond olla. Aga lihtsalt see kuskil see, ütleme niimoodi, et see üks teooria, mis nagu päris, no ütleme niimoodi, et mind ennast, nagu mind, mul resoneerub see jutt ongi see, et tegelikult kui 70% peaks olema nüüd taustanäitlejad, siis mis need eesmärk saab olla? Kes need taustanäitlejad siia tõi? Mingi tulnuka rass järelikult, eks ole? Ja kui tulnuka rass tõi need taustanäitlejad siia, milleks ta tõi need siia? Selleks, et meid kõrvale hajutada oma teelt. See ongi see kõige suurem põhi eesmärk neil üldse. Et ühesõnaga on vaja seda inimest, kelle kodu on maa, eks ole? Just. Maa on inimese kodu, eks ole? Inimese hinge kodu, jah? Ma ei oska sellel... No ta käib nagu... siin kogemusi ju nii-öelda ammutamas, eks ole? Ma ei oska öelda, et siin on nagu erinevaid teooriaid, et räägitakse, et inimene on siin lõksus olnud ka 13 000 aastat juba ja võibolla siis mingid tulnuka rassid, ehk siis võibolla... kaasaarvatud, mina võibolla kaasaarvatud, ka sina ma ei teastavad. Täna me oska sellel öelda veel vastust, sellepärast, et me oleme nullist alustanud ikkagi oma mõistuse ja mul ei ole meelde tulnud midagi sellist, et kas nagu eelnevatest eludest või asjadest, aga kui meelde tuleb, siis kindlasti ma saan sest rääkida, aga täna ma tean seda, et nagu inimesed on siin planeedil lõksus vangis. Mis selle elu eesmärk, vaata enamus inimesi püstitab endale küsimus, et mis on elu mõte? Eks ju, see on nagu selline igi vana küsimus, et mis on elu mõte? Mis see elu mõte siis on? Mis see teooria siis on? Mis see inimene siin maa peal siis nagu teeb? Või miks need teised tahavad meid siin segada ja häirida? No number üks asi kindlasti. Elu mõte ei ole see, et sa saaksid endale uhke maja, uhke auto, palju raha, hästi palju reiste ja kõike sellist. Ja hästi hea karjääri. See on number üks asi. See ei ole elu mõte. See ei ole elu mõte, sest täna tegelikult, kui me aga räägime... Aga nii koolis õpetatakse praegust, et see on elu, et see peaks olema nagu palju, väga hea hariduseks ju, palju peab koolis käima hästi palju õppima ja lugema, ja selle jaoks, et saada hea töökoht kellegi all, et saada hea auto, ma mõletan, meil kunagi üks õpetaja isegi ütles, et muidu hääletad klassivenna mersut tee peal, ja selleks, et saada hea auto, ilus maja, palju reisida... Ja, no reisimine seda, pole selles suhtes halb, et see on kogemused. Aga samas nagu kui me kuulamegi täna, et paljud arstid näiteks, kui sa küsid nende käest, et miks sa valisid sellise ameti nagu arstiks minna, siis tegelikult tuleb kaks põhi vastus sellele.
vanemad soovitasid ja teine vastus on see, et see on hea karjäär. Mis sa mõtled sellel hea karjäär? No, sa mõtled sellel seda, et sa läksid sinna ikkagi raha pärast, mitte sellepärast, et inimesi aidata või? Et kas sa vales kohas ei ole või? Et nagu võibolla sellistel aladel peaksid töötama need, kes tahavad tõesti, et ma tahan. Mulle meeldib verd võtta iga päev, mulle meeldib opereerida, see on põnev, kõike sellist. Aga meditsiini õde ei saa ju mingit teadmispalka. Ta peab sinna ikkagi mingi teise põhjusega minema. Kindel, no ütleme niimoodi, et kindel ikkagi riigi töö, et sul on ikkagi no, kindel töökoht. Kindel töö, kindel töö, et see ei ole see, et... Kuigi ma tunnen mõnikaid arste, kes on läinud sinna sellepärast, et... Ma tean ka üksikud, kes on läinud, et tahavad aidata. Yeah. Ma tean ühte inimest, kes konkreetselt talle meeldib verd võtta lihtsalt nagu. Ja ta iga päev lihtsalt võtab verd, eks ole. Talle meeldib lihtsalt see. Muidugi sa oled õiges kohas võt. Aga jah, mis on nagu elu mõte? Number üks asi kindlasti teadlikkus. Ja see on see asi, millest väga paljud lähevad täna pigem kaugemale kui lähemale. Teadlikkus, kas sa mõtled siis avatud meelt? Jah. Sa pead... See, et sa esitadki küsimuse ja mis mu elu mõte üldse on. Miks ma siia tulin? Number üks asi on kindel see, et sa ei tulnud siia raha pärast. Sa ei tulnud siia autode pärast, sa ei tulnud siia majade pärast. Sa ei tulnud. See on boonus, kui sa saad seda nautida ja selleks väga vinge, eks ole. Aga kindel on see, et sa ei tulnud siia selleks, et raha taga ajada. Ja see ongi see, milleks meid täna juba koolist saadik nii-öelda siis välja programmeeritakse. Tegelikult juba isegi lasteaeda viiakse meid ja pannakse meile nii-öelda siis selline... madalast juba selline suhtumine koolitatakse sisse, et sa pead kuulama kedagi kõrgemat ja see on lasteaja kasvataja. Ja kui lasteaajas kõnnitakse nii-öelda siis koridorid ja see ringi käest kinni kõik kõnnivad ja kui vastu tuleb juhataja, siis kõik peavad juhatajale teed andma. Ja see on täpselt sama nagu toimub meil praegu nii-öelda siis valitsuses, kui tuleb peaminister, kõik peavad liikluses teed andma, kui tuleb president, peavad kõik teed andma, eks ole, eskorditakse vaad. Kõik foorid, mitte miski ei toimivad. Ja seda juba lapse laste ajas saadik tegelikult programmeeritakse meile sisse, pluss nii-öelda siis koolis tehakse täielik ajupesu lihtsalt. Ja kõik need inimesed nii-öelda siis, kes pole koolis tegelikult käinud, nii head hinnete peale võibolla õppinud või midagi sellises suht paljud inimesed näevadki sellest süsteemist läbi, kuidas see tegelikult toimib. Aga lihtsalt koolis suudetakse meid aastatega nii sügaval ära veenda sisse. Just. Ja mida koolis räägitakse? Otsi endale kindel töökoht, osta endale pangalaenu peale elamine, auto ja kõike sellist saa lapsed ja siis õpeta neile täpselt seda samale tegeligi sellega. Ja siis kui sa oled 60, 70, 80, siis sul on keskmiselt 11 aastat veel pensioniga jäänud nautida, et mida sa veel elust tahad, et nagu 11 aastat vaba aega, sa tahad veel midagi või? See ongi see nagu, mis elu mõtet meile maha müüaks igapäevaselt. Aga kuidas sellega on, et mina isegi nagu olen natukene nagu täitsa nagu nukrusega mõelnud inimeste peale, kes 8-5 tööl käivad, kuigi see ka ei ole halb, vaata keegi peab ju 8-5 ka käima tööl. Aga ma ikkagi ei saa sellest 8-5 aru, et no, mõtlen, et tööd saab tegelikult teha ju suhteliselt igal pool, mitte küll kõiki tööid, eks ole, aga väga palju on selliseid kohti, mõned on üldse 30 aastat ühe ameti koha peal. Jaa, kui sulle see meeldib, noh, mida iganes, et kui sulle see meeldib tõesti ja sa naudid seda ja sa lähedki tööle selle nagu motivatsiooniga, et mulle meeldib lihtsalt seda teha, why not tee lihtsalt seda. Sest meil on vaja nii-öelda siis uut asfaldit, meil on vaja, et kuskil politseid patrullivad 90-ndaid, me teame kõik, mis toimus, kui politseil ei olnud piisavalt palju vahendeid, et hoida korda. Et mul ei ole midagi selle vastu. Politseid on vaja selleks sellepärast, et meie seas on segaseid inimesi ka, nagu väga palju. Meil on tuletõrjet vaja, sest kui midagi põlema läheb, meil on hea, kui see teenus on olemas. Samuti meil on kiirabit vaja, kui kellegil juhtub mingi õnnetus, eks ole. Liiklusõnnetus. Meil on lihtsalt vaja, et keegi tuleb kohale, kes on teadmiste oskustega, kuidas ma ei tea haavaist kinni õmmelda, mida iganes. Mul ei ole selle vastu ka mitte midagi, et see süsteem on... Nagu, ja, siin on tegelikult just... väga palju häid asju, eks ole. Ja, voorid lähevad roheliseks jalakäijale, autole punaseks sellel hetkel. See on ülimalt mugav ja ülimalt efektiivne. See hoiab ära väga palju õnnetusi, eks ole. Et kui niisama sõidaks nagu Indias, on ja kui palju meil oleks need inimesi, kes jäävad iga päev auto alla. Seal ei ole muideks. Just, no, see, aga seal on kindlasti, noh, seal on mask ka teine, eks ole, et seal on neid, noh, seal on tavaline see, kui päevas saab võibolla 1000 inimest kuskil Delhi surma, eks ole, et see on nagu, noh, nii juhtub lihtsalt. Loomulik, aga lihtsalt nagu, et kui me mõtleme, siis tegelikult see süsteem on nagu mingil moel nagu nii-öelda siis positiivne.
Ja, et väga palju head on, tõepoolest midagi ei ole öelda, väga palju head on, aga väga palju on ka halba, eriti need viimased 2 aastat on näidanud, et teatud inimeste grupp on täiesti ju ahistatud tunneb ennast ja, ja väga palju nagu, kuidas siis ongi, nagu represseeritutena nad ise ütlevad. Et nende vabadusi on piiratud, nende nagu teotahet on nagu piiratud, nende, nad tunnevad ennast alandatuna. Ma pean ütlema ka enda kohta, et ausõna, see maski kandmine oli minu jaoks klounaas. Mul tõsiselt nagu tundus, et kui ma lähen poodi ja panen selle ette, siis ma lihtsalt olen nagu tola. Et see on nagu tola mängimine. See ei päästa nagu mitte kedagi, et mingisuguse haigla peaarst ju ütles, et minge tuleme siia siseruumi ja paneme maskid ette ja hakkame kõik suitsu tegema, et kas siis suitsu aisu ei ole, et kas siis suitsu seetõttu ei ole, et noh, et mis viiruse nagu takistamisest me räägime, et aga miks sellised asju, miks sellised piinamismeetodeid kasutaks, kuigi ma tean, et väga paljud ütlevad, no mis piinamine see no mask nüüd on ju, et see on nagu teiste inimeste päästmine, noh, mis ajast meil inimestel üldse on tulnud see päästmise vajadus, et ma tahan sind päästa, et kus see tuleb üldse, mis see siis? No selles suhtes nagu, et kui ma siin ruumis praegu nii-öelda siis ühe puuksulaseks aina, mul olid püksid eestab samamoodi ja see ei ole ju võimalik, et sina ka haisu ei tunnevad. Eks siis tegelikult see läheb nagu niiselt läbi, kui see on selline kaas. Samamoodi nii-öelda siis, kui me võtame maski täpselt nagu sa rääksid, et suitsetamine, aina, et kui me teeksime läbi maski suitsu, siis seda on tunda. Et tegelikult need maskid, mis meile sunniti ju pähe, need on ju selleks ju loodud üldse või tehtud, et kui arst teeb operatsioonid, tema suust sülge lendaks siis haava peale ja seal ei tekiks põletikud. Ja kui me räägime nendest respiraatoritest, mida mõned siin need kohvifiltrid, mida mõned kannavad, siis see on ju tegelikult selleks, et see paks tolm kuskil ehitustöömaale läheks sulle nii-öelda siis kopsudesse mingi vill või mis iganes vaata, aga igat pidi nii-öelda siis see viirus peaks tegelikult sealt läbi minema kui kaas vaata. Noh, ütleme niimoodi, et seal on taaskord nagu mitu teooriat, mis seal võib olla, aga kindlasti nii-öelda siis üks asi ongi inimeste alandamine, et näidata, lihtsalt suruda enda võimu peale, see on nagu selline pehme teooria veel, aga seal taga on veel väga palju igasugused muid teooriad. Või siis me võime nimetada, et tõesti, et need inimesed, kes valitsuse tasandil neid maske soovitavad, need on lihtsalt idioodid, sest nad ei saa aru sellest, et nagu see mask ei hoia tagasi. Võibolla tegemist ongi lihtsalt debiilikutega, kes pandi kuskile tippu, kes ei mõista lihtsalt seda, kuidas viirused levivad. Et see võib olla ka seda, et nad lihtsalt ongi rumalad. Ja lihtsalt rumalad. Aga nad ütlevad, et meie on rumalad. Või no, ja, need, kes... Nemad, ja, teadusnõukoda või mis iganes inimesed. Et... Aga miks siis, aga ometigi on niimoodi... Ja see ei ole teaduslikult tõestatud ka. Inimmassil on nagu see, kuigi seda massi on nüüd ka teisel pool on, noh, ta on ikkagi suhteliselt 40-60 võibolla. Tead, ma olen isegi tähelepanud, sina võibolla paugutad seal väga palju nende vandenõud, aga mina väga palju hoian lihtsalt silmi lahti ja vaatan, mida tehakse. Mul on nagu selline mulje jäänud, et noh, need 40%, kes ennast ei vaksineerinud, okei, seal on ka beebid ja need, on, ja noh, ütleme, et see üks teadliku inimest võibolla 25-30% kindlalt ei vaksineerinud ennast selle korona vastu, siis noh, ütleme, see paarkümend protsenti või 30% vaksineeris ennast, eks ju kohe, ja nüüd need, kes siia vahele jäid, need 30-40%, siis nemad nüüd on need, kes tegid seda mingisuguse survega, aga andsid järgi, eks ole. Nad andsid selle survele järgi selle tõttu, et kui minu enda lähikonnas on palju neid, kes andsid järgi see tõttu, et ta oleks kaotanud oma töö, ta ei saa teha oma, tegeleda oma hobidega ja siis, et mitte vajelda, no pekki ma teen ära need 2 tükki, aga kui tuli kolmanda jut, siis sealt läks juba natukene nagu lappama, et ma ei, noh, kui sa kuuled nagu sellest ahastavad asjad, ma ei hakka elama süstla otsas, aga samas nad tegid ära selle, nad ikkagi tegid selle ära ja nüüd siis on teatud osa, kes ei teinud seda ja noh, mitte mingil juhul ilmselt ka ei tee, eks ole, ja neid, kes ei tee, noh, võibolla see protsentuaalselt siis on 20, et võibolla mingi surumisega saab veel sealt midagi, eks ole. Et mis see siis nagu, mis see siis nagu on, et mis selle süstiga siis nagu on, ikka ütla? Tead, kui... Kui kirurgilist maski ei suudeta teaduslikult ära tõestada, et see ei aita või aitab selle viiruse ära hoidmiseks,
kui seda ei suudeta ära tõestada, selleks pole mitte ühtegi testi täna tehtud vähemalt Eesti riigi tasandil, et see suudab ära hoida, aga on väga palju teiste tehtud, et see pigem ei kaitse üldse, et sellest pole kasu lihtsalt, noh, kui sa räägid inimesega, siis okei, sülge ja pritsi, aga see gaas levib ikkagi edasi, kui see on nii-öelda siis gaasipõhine nii-öelda siis viirus, mis ka tundub täna kahtlane juba. Kui nad suutsid sellise asja inimestele maha müüa ja valetada, siis taaskord nii-öelda siis tekib mulle esimene küsimus selle jutu peale, et kas üldse need numbrid, mis meile räägitakse, kui palju on vaktsineeritud, on üldse õige? Äkki see ei ole õige, jah. Ja. Et see võib täpselt samamoodi olla. Ja me võime siit veel edasi minna, noh, kui me ennem rääkisime sellest lamemaast ja kõigest, et kui sellised asjad välja tulevad, kas populatsioon on üldse õige? Võibolla meile valetatakse, et tegelikult meid on palju rohkem või palju vähem üldse siin planeedil. Ehk siis pannakse nii-öelda siis neid numbreid asju juurde. Kule, mina kuulsin ühe oma endise kolleegi käest, et populatsioon on umbes 8 korda väiksem, kui nad väidavad. Võibolla. Et mine sõida maailmas ringit, see on tühjus, tühjus. Ameerikas on täpselt samamoodi, ma just rääkisin ühe tuttavaga siin võibolla nädalaega tagasi, et ütles, et käis Ameerika sõitis ühest otsast teise läbi täiesti. Et ütles, et vahepeal oli niimoodi, et no ikka väga pikad maad olid niimoodi, et noh, sul saab kütte otsa ja tanklat ei ole ees ega taga ega kuskil ega ühtegi inimhingega, ühtegi autotega, mitte midagi. Et kus kohas see rahvas on? See tegibki küsimus. Aga siis jällegi minule tekib nagu, miks ma natuke ennast ikkagi tagasi hoian ka või olen nagu sükkene avatud küll kuulama nii ühte kui teist poolt. Aga et miks seda valetama peab? Miks peab valetama populatsiooni pärast või tõttu? No täpselt samamoodi, miks ei võiks valetada näiteks selle pärast, et maa on lame. Et valetame ja ka maa oligi lame kuni seal... 50-ndati vist, jah. Või 40-ndat, 50-ndat, jah. Siis hakati rääkima, et ümar tehti gloobused, asjad ja kõike sellist. No siin on nüüd ka taaskord tegelikult paar varianti. Ma kohe jõuan selle juurde tagasi, see läheb hästi kokku ka tegelikult nende vaktsiinide asjadega. Et... Maa võib olla ümar, aga võibolla see on palju suurem, kui meile räägitakse. Maa võib olla ka lame ja see ongi see, miks seda siis vaja varjata, naine, see ongi vantinu. Aga samuti nii-öelda siis võib ka seal veel mingi kolmas asi olla, et võibolla käib nii-öelda siis teiste planeetide vahel mingine liiklus, mida tahetakse varjata ja nüüd räägitakse inimestele, et maa on lame ja las nad siis ketravad seda lame maa juttu, et lihtsalt tähelepanu hajutada tegelikult toimub siin hoopis midagi muud planeetide vahel. Ja see ongi hea, kui räägitakse, sest siis on meil kahte sorti inimesi, ühed, kes väidavad, et on ümar, teised väidavad, et see on lame ja kui meil on kahte sorti inimesi, siis mis meil juhtub, ongi see, et inimesed keskenduvad pigem sellele vaidlusele kui sellele, mis siin tegelikult toimub. Ja järgmine asi tegelikult on see, et kui me nüüd tuleksime ametlikul tasandil välja sellega, et maailm on lame, siis meil on olemas inimesed, kes kõnnivad Eestist kuskile Vietnamisse välja, siin on uudised olnud on ju. Mõni inimene ütlebki, et sellega ma olen kõnnin kohale lihtsalt. Ma tahan näha, et see on lame. Ta lähebki sinna servale ja otsibki selle koha ülesse. Sest inimesed on selle koha pealt kreisid. Vaata. Muidugi meid ei lasta nüüd sealt Antarktikast kuskilt ja see on keelatud soones. Et sealt ei lasta nagu alla poole. Et seal tekivadki need küsimused asjad, miks siis niimoodi on. Ne? Ja samuti nii-öelda siis, kui maa peaks olema nii-öelda siis ümaraine, siis tekibki fookus selle peale, et aha, okei, selge, mis tegelikult siin toimub, kuidas see saab olla võimalik, et meie olema ainukesed selles universumis, on, et kuidas see saab loogiline olla, vaata, siis jällegi fookus on kuskil mujal, vaata. Et see võib olla see lamema jutt, mina isiklikult usun, et see on siukene teemast kõrvale hajutamine, et no, sest inimesi on väga palju, kes on ärganud, kes esitavad küsimusi ja neid nimetataksegi nüüd lamemaalasteks ja vandenõuteoreetikuteks, kes tahavad teada, mis tegelikult siin toimub, mis on nende vaktsiinide taga, mis on nende põhjused ja kõike sellist, miks inimesi tahetakse vaktsineerida. Ja kus juures nii-öelda siis väga paljud inimesed on hakanud rääkima viimasel ajal, et vaktsineeritud inimesed näiteks on muutunud sükseks tõredaks või siis väsinuks ja kõike sellist ja seda räägiti juba kohe, kui seda vaktsiini tehti, eks ole. Et päris paljud inimest rikkusid oma immuunsüsteemi ära ja kõike sükest. Nüüd see on nagu taaskord üks koht tegelikult, kus tekib küsimus, et aga miks seda siis vaja on, miks inimest on vaja väsitada. Aga võibolla sellepärast, et ta ei esitaks enam küsimus ja äkki sellepärast ongi vaja, et kuskilt jälle tee pealt nii-öelda siis pilt kõrvale nii-öelda siis hajutada, et taustal saaks jälle mingid seadusi vastu võtta, natukene piirama asju hakata ja kõike sellist ja sealt lähebki edasi, siin on igasugused agenda 2030, kus tahetakse totalitaarset no, kontrolli. Seda, mingi aeg nad annavad meile nagu puhkust ka, nagu me vaatame praegust, et suve puhkus on nagu Nad tahavad ise ka ju terassil puhkame ja hakkame jälle, eks ju Nad tahavad ise ka ju terassil purksi süüavad
et nad ise ka puhkavad lihtsalt, et hakata, keegi teeb seal tööd, et noh, kus see ahvi viirus nüüd, et siin avaldame kohe ühe artikli, mis on tegelikult arstide poolt kokku pandud, kus noh, põhimõtteliselt nad tahavad, nad tulevad kuue pandeemiaga välja, aga pandeemiat ei saa ju ette ennustada, et noh, tegelikult nad ennustavadki ette, meil on teada terve plaan. Ma vaatasin keegi seal sinu selles, mida sa seal tegid oma telegrammi selles gruppis on see, jah? Keegi sinu, kes seal küsis, et kus sa neid lolle dokumente välja ehmatad või kus sa neid nagu, noh, neid rumalusi välja võtad või kus sa neid sünnitad? Ja, mul saadetakse hästi palju neid, et ma ise nagu ei otsigi. Aga inimesed siiralt arvavadki, et sa mõtled neid ise välja või? Üksikud. Selles suhtes nagu, et on sellised, kes tulevadki kuskilt Delfi kommentaariumist või pealtnägija kuskilt leiavad mind üles, siis tulevad natuke aega nii-öelda sähivad seal ja siis nad kaavad suht kiiresti ära. Sellepärast, et seal on, meil on nagu see community seal sellest otse ja toorelt kanalis juba selline, et kõik hoiavad juba kokku, sellepärast, et seal on kõik ühiselt mõtlejad. Ja tegelikult mitte teema ei olegi enam see, mida mina postitan, vaid teema pigem on need kommentaariumid juba ja seal inimesed jagavad hoopis teissugused linke asju, kõike sõike ja sealt tulebki enamust informatsiooni. Plus Facebookis saadavad paljud, kui mulle nii-öelda siis lihtsalt postkasti ja ma postitan edasi. Loen, uurin, vaatan, mis tundub loogiline, viskan teele. Kas meil on siis nagu kaks maailma, kas eliit nii-öelda, kes siis seda maailma kõike juhib, et kas neil on siis vaja neid vandenõuteoreetikud lamemaalasid ja siis neid teisi, kumba neil rohkem on vaja? Mõlemaid või? Vaata, see ongi taaskord järjekordne vandenõuteooria, et kui me räägime sellest, et siin Ameerikas nüüd on see kõige sügavamal üldse nii-öelda, siis ja kuskil Iisraelis ja Vatikanis ja ma ei tea, kus kohas on, siis seal toimub nii-öelda siis selline asi, et seal juba, noh, see on avalik ka ju, et kas see Megan Fox vist tuli välja alles hiljut, et nad joovad seal mingit üksteise verd ja mingi sõike asja ja mingi, siis nad läksid kuskile Brasiilia vihma metsadesse ennast ravima, seal mingi ajaska tripid ja mis asja seal tehakse, no somaanid juures, ja siis somaan oli vist ütelnud kellegile neist, et teil on vähemalt kolme trippi vaja selle pärast, et teie keha on nii musta energiat täis, et seda puhastada selleks ei piisa tavalisest somaanidega mingi ümber lõkke jooksmisest vaata. Et see on nagu metsik, nagu mis seal toimub, et see Los Angeles ja see piirkond ja New York on nagu eriti sünges nii-öelda siis energias. Ja kui me lähemegi nüüd nagu eriti sügavale sellega, siis tegelikult me jõuamegi selleni, et tervet seda planeeti valitseb siis mingisugune tulnuka rass, kes on siis saatanliku nii-öelda siis energiaga. Ja miks nad nii-öelda seda valitsevad, miks nad tahavad siis vandenõuteoreetikuid kõiki inimesi ära vaksineerida ja kõike sellist asja, siis me jõuamegi selleni, et esiteks need inimesed takistavad ja jõuda selle totalitaarse kontrollini siis. Miks seda totalitaarset 2030 agendat nüüd taga jätakse, sellepärast, et meil on täna interneti informatsioon liigub kiiresti ja neil on väga pissed off seis sellepärast, et liiga palju inimesi ärkab ülesse. Ja sellepärast peabki lihtsalt kõik välja lõikama nüüd. Ja kõik kontrolli alla rahad, asjad, kõik asjad võetakse kontrolli alla, sellepärast, et liiga palju tuleb teadlik inimesi. Kas nad tegid äkki siis vea sellega, et nad interneti meile avalikuks tegid või? No, kätte saadavaks nii öelda. Ma arvan, et see oli juhuslik selles suhtes, nagu et internet tegelikult ju tekis ju... Ammu juba, jah, esimese maailmuse ajal. Kunagi olid need masinad, kuidas need nimetatigi, need... piiparid. Jah, ma tean küll, mida sa mõtled. Need on morsetonid. Jah, just. Morsetant ja edasi. Jah, just. Ja nendest hakkasid tekima siis automaatsed masinad, mis automaatselt saatsid sõnumid edasi, lõid tähtesid asju ja siis mingi hetk kuskilt ülikoolist mingid inimesed katsetasid, et kahe ülikooli vahel nii-öelda siis liigutati informatsiooni ja siis hakati juba kodudesse. No seal oli NASA vahel ka vaata ja kõigepealt oligi nagu nii-öelda valitsuste kasutamisel. 80-ndatel olid niimoodi USA valitsus kasutamisel. No ja siis sealt nähti juba raha võimalust ja kõike sellist, aga ütleme niimoodi, et noh, siin on ka taaskord jälle vandenõuteooria, et miks nii-öelda siis see niimoodi läks, et kas see oli meelega nüüd tehtud, et inimesed saadagi digitaalmaailma ka või siis see oli ups kogemata ja läks käest ära vaad. Täna nad nüüd pingutavad selle nimel, et saada siis ühine raha, mida on siis võimalik valitsustasandil kontrollida, see on siis CBDC, ehk siis Central Bank Digital Currency. Nad saavad otsustada, et sa näiteks 5 kilometri raadises saad ainult sisseoste teha ja kaugemale sama kodust ei lähe, kui meil on uus pandeemia, eks ole.
siis seal on igasugused tehnoloogilised lahendused , asjad , jälgimist ja kõike sellist , et kui me nagu vaatamegi seda ja noh , kust see nii-öelda siis tuleb , see tuleb nii-öelda siis sellelt saatanlikult tasandilt , kus ohverdatakse lapsi , asju ja nii edasi , on ju , et see ei ole nagu täna nagu nii-öelda siis uus asi . ja siis , kui me tuleme siia alla tagasi täiesti selleni , siis ongi , neil on vaja kogu planeedis saada totalitaarset kontrolli , et see asi ei kukuks neil kokku  see on hästi põnev , ütleme , et väga põnev on , üks teooria on ju ka see , et lapsed , noh , neid kadunud lapsi on hästi palju või kadunud inimesi , et nad ei ole nii juhuslikult kadunud , et nad on ikkagi nagu energeetiliseks nagu toiduks võetud , et kas see on nagu , see on ka nüüd üks niisugune vandenõuteooria . ma ei usu , et see energeetiline , vaid see on päris toit ikka , et ma arvan , et nad ikkagi jaa , see mingi see , noh , müstiline asi oligi see Epsteini teema , kui Epstein saadi siis USA-s kätte , ma täpselt seda storyt ei tea , aga ühesõnaga ta kuidagi paljastati ta , et ta on seotud nii-öelda siis human traffic'iga ehk siis inimkaubandusega ja tal olid mingid villad kuskil saarel , kus siis seal kasutati mingeid lapsi ära ja mingi telliti nii-öelda siis ja ahistati ja kõike sihukest , alaealised kõik vaata ja noored selles suhtes nagu , et me ei räägi alaealisest 14-15 , me räägime ikkagi alla 12 või 10-aastased , et täitsa lapsed onju . Ja väga müstiline oligi see , et kui nüüd kas see on siis valitsuste ja nagu Hillary Clinton oli see vist jaa , kelle läpakas leiti , kus oli ka nii-öelda siis mingit asju sees . millegipärast see FBI , kes seda uurima hakkas , 2 päeva hiljem tegi enesetapu . Epstein millegipärast poos ennast ise nii-öelda siis vangis ülesse . kas sinu jaoks tundub loogiline täna , et asitõendid hävitavad iseennast ära ? Minu jaoks ei tundu . miks peaks miks peaks Epstein , kes läks vangi , nüüd ennast ära tapma ? 2 päeva hiljem või 2 päeva hiljem peale seda , kui ta arreteeriti . äkki tal oli nii häbi ? Mille üle , kui sa nagunii elu lõpuni istud ? aga seal minul tekib isiklikult küsimus , et miks ennem ei kuulatud teda üle ? Või siis kas kuulati ja sealt tuli midagi sellist välja , et lihtsam on ta ära hävitada , vaata  ja väga palju on selliseid olukordasid , kus inimesed , kes nii-öelda siis hakkavad välja rääkima , ehe näide on Michael Jackson , on ju , seal on isegi video olemas YouTube'is sellest veel üleval , ma arvan , kus ta hakkas midagi välja rääkima ja siis ta ütles , et stopp , ma ei saa tegelikult sellest rääkida ja kohe hakkas suitsualarm tööle . kui ma ei eksi , siis Oprah veel intervjueeris teda ja seal , see ongi see , et ja see oli vahetult kohe peale seda , kui ta nii-öelda siis aga teda süüdistati pedofiilias ? Ennast. Kõige lihtsam ongi alati süüdistada inimesi pedofiilias , mind süüdistatakse või räägitakse ka , et näe , mingi võrkturundaja ja kõike sellist , et kõige lihtsam on alati kedagi süüdistada ja maha teha , sest siis suunatakse tähelepanu , aga näete , mis ta varem teinud on . jah , sellega ma tean , seda ma olen nüüd oma naha peal kogenud , et pane inimesele süüdistus pedofiil või varas . täpselt . ta on midagi väga nagu , väga sellisest kohast võtnud , kust mitte mingil juhul ei tohiks võtta , väga halb inimene . ärge teda jumala eest kuulake . jah , et hävitame tema ja siis inimesed hakkavad sind ründama , kuigi on juhtunud ka vastupidiseid asju , et tegelikult tuleb seda toetajat nagu rohkem , et see neid sõimlejaid on tegelikult vähe , aga et nagu siin on siis nagu ka niisugune vandenõu , et Michael Jackson ei olnud pedofiil . aga kuskilt leiti need poisid ju , kes vaata , see ongi nii , et vaata , küsimus ongi nüüd selles , et kui ta on selles mustas energias seal kuskil Hollywoodis , eks ole , ja kui nad kõik käisid seal kuskil Epsteini nii-öelda siis villas , käisid ohverdamas , et üldse edu saavutada , siis võib taaskord olla see , et võib-olla ta isegi oli selle edu nimel ja võib-olla teda isegi sunniti või muidu tuleb see asi välja ja too asi välja ja kõike sellist . et samamoodi täpselt me räägime ka sellest rootslasest Avicist , eks ole , tahtis ka ju kõike avalikustada , mis tegelikult seal muusikamaailmas nagu see , mis toimub , on rõve , vaata . aga ennem millegipärast taaskord leiti ta hotellist üledoosis surnuna , nagu noh , no Avicii ütles ammu juba ära ka , et ta enam ei taha esineda , et temal on nagu kõik . ja miks ta ei tahtnud , sellepärast et see on ohver , läbi ohverduste sa saad ainult nii kõrgele . sa saad kuskile maale ära ja tead , maalt tulebki täpselt nii , nagu Matrixi filmis on , et Schmidtid tulevad ja löövad ukse lahti ja ütlevad , nüüd on asjad niimoodi , et see on , siit hakkab juba meie maailm , et siin ei ole see , kus sina otsustad . ja see ongi nii-öelda siis see ehk kui sa jõuad nagu teatud nagu
ja sa ütled siis nagu sellele seinani on ju, et siia maani sa saadki nagu minna, siis siit tullakse sulle vastu ja öeldakse, et nüüd katt alla tagasi ja sa saadki vastu sõrmi. Ja. Ja. No täpselt nii on ka näiteks hästi palju YouTube'i, YouTuberitega, et kui sul on seal kuskil, ja ma arvan Eestis juba üle 100,000 jälgija, siis juba võib valitsuse tasandil keegi sulle helistada. Kui me räägime USA-st, siis seal kuskil 10 miljonit jälgijad, siis juba sinuga võetaks ühendust ja hakatakse rääkima, mida sa seal üldse tegema hakkad selles YouTube'is. No Eestiski me oleme juba näinud seda, kuidas ongi noored TikTokerid kuskil juba Kaja Kallasega ühe laua taga, et... Ja aga mis, no tegelikult see, ütleme nii... Ja mis selle asi siis on, et miks see noor TikToker sinna Kaja Kallase töövarjuks võib siis sattuda? Kui sa täna ei teaks mitte midagi sellest, mis maailmas toimub ja sa ei oleks nii-öelda siis vandenõugu üldse kursis, sinu jaoks see oleks lihtsalt nagu teadmatus täielik, et sa pole kuulnud sellest, ei tea midagi, oletame näiteks aasta 2010 mina ka ei teadnud. Ja kui ma täna oleksin Eesti kuulus TikToker ja mulle helistaks peaminister, siis ma mõtleks kohe, et... Mida ma teinud olen nii suur, et ma teen nii suurt asja juba või? Jaa, ja ma olenki vaimus just täpselt ja see ongi see, et tegelikult need inimesi lihtsalt kasutatakse ära. Sellel maal kasutatakse ära neid, aga sellel maal, kui nad hakkavad oma teed minema, siis seal tekib see asja ootatud, mis mõttes nagu. Sa ei tee niimoodi, vaid meie ütleme sulle, kuidas sa teedvad. Ja see maailm oleks palju ilusam koht, kui kõiki... inimesi koheldakse võrdselt. Kui lastakse areneda, ühesõnaga ise. Jah. Areneda ja kui kõik inimesi koheldakse võrdselt, aga täna, kus me elame maailmas, kus kõiki inimesi ei kohelda võrdselt. Mida see tähendab? Kui Jüri Ratas alles eelmises valitsuses jäi vahele, mis asjaga nad olid, kas mingi... Puerto Franco, mingi... Puerto mingi Franco, raha, mingi niferdamine. Ta läks edasi kuhu? Riigikokku. Ma ei mäleta, mis amet see endal kuskil seal kõige kõrgemal istub, ühesõnaga mingi riigikogu speaker mingi kõrgel. Nüüd nad plaanivad juba uut valitsust kokku panna. Ehk siis mingil osal inimestel, see on nagu koorekiht, kas sa oled nüüd allpool see piim või sa oled koorekihi peal vaad. Ja kui sa oled selle peal, siis sul on põhimõtteliselt puutumatus. Kes tahavad võivad uurida ka, USA's on täitsa olemas teatud inimesed, kellel on sellised kaardid, sa võid isegi kiirust ületada, see on nagu see diplomaatiline puutumatus, keegi ei saa sulle midagi teha, sa näitad seda kaarti selge edasi, ei küsita isegi su nimega mitte midagi, see teatud kaart nii-öelda annab sulle täieliku puutumatus. Ja kui me elamegi... piiramatud krediitkaardid, nendest me oleme juba natukene peavoolu vahendusel isegi kuulnud tegelikult. Jah. Ja kui me räägimegi tegelikult sellest asjast nagu, et kuskil maal on sellised asjad võimalikud, et mingi osa inimesi võivad teha seda, mida nad tahavad, aga mingi osa inimeste jaoks kehtivad järsku nüüd mingid seadused, eks ole? No siis me jõuamegi taaskord jälle selle juurde, et hakkavad tekima lihtsalt küsimused nendel inimestel, kellel mõistust natukene veel alles onvad. Et muidu ei olekski, kui seadus kehtiks kõigile, siis pole midagi vaielda, aga... No, Jüri Ratas oleks ammu kinni ja... Tanel Kiik ja need kõik oleks ka tõenäoliselt ammu juba kinni, eks ole, sellepärast, et kui palju rikuti koroonaga tegelikult seadus, eks ole. Need inimesed oleks kõik vangise väga pikaks ajaks isegi. Ja kui nüüd tuleb välja ka see, et vaktsiin näiteks, ma ei tea, näiteks kahjustab sinu tervist väga palju, aga seda survestati peale ja kõike sellist, siis tegelikult need inimesed, kes survestasid, kõik need tööandjad läheksid ka kõik kinni lõpuks, siis nad rikkusid ära inimeste immuunsuse vaad. No, aga seadused ei kehti teatud inimeste jaoks. Aga mis sa arvad, kas see muutub? Jaa. Et miks see, noh, et nii öelda, et kui sa ütled, et 10 aastat tagasi ei teadnud, noh, mina ütleks, et 10 aastat tagasi ma olin küll kuulnud nendest midagi. Mm-hmm. Ma olin ka 25 aastat tagasi nendest kuulnud ühteist, näiteks ravimi tööstusest olin ma kuulnud ühteist, et see on äri, et see on puhas business. Ma olin ka juba siis kuulnud Estonia katastroofist, et see... Seal oli ka mingi niferdus. Jah, et seal oli niferdus. Et ma olin kuulnud neist, aga nii mastaapselt nagu praegu on. Võibolla siis tolle läheleki ei olnud seda interneti. Yeah. Aga praegu ma näen väga ikkagi nagu suuri mastaapseid nagu koondumisi, kus täiesti üks on tekinud nii-öelda pragmaatiline pool. Mm-hmm. Ja siis sükkane vaimne, aga seal vaimses maailmas on ka väga hulle, nad on üle vaimustunud on seal ja täiesti tead, nagu teoreetikud. See vaimsuse spirituaalsus on ka siuke ära solgitud sõna tegelikult juba, et täna tegelikult on teadlikkus pigem see, mis on sõna vaata, et kui teadlik sa tegelikult oled, et paljud inimesed loevad ühe mingi Tony Robbinsi raamatu või käivad ühel kuskil Osso seminaaril ja juba nad on nagu spirituaalsed ja nad hakkavad kohe koolitama ja seminaare tegema ja kohe hakkavad
või personal coach'id , eks ja mida iganes , eks ole . et üks asi on spirituaalsus , teine asi on juba teadlikkus , et sa tead ka , mida sa teed ja mida sa räägid , vaat . ja kui me räägime üldse nagu sellest , kuhu see maailm nii-öelda siis täna liigub , jah , see liigubki kahte leeri , et on olemas mingi osa inimesi , kes hoiavad vana süsteemis kinni ja need inimesed , kes täna tõesti arvavad , et 2019 aasta süsteem tuleb veel tagasi , noh , lihtsalt mul on kahju nendest inimestest , seda ei tule mitte kunagi enam tagasi , mitte never. Nüüd hakkab iga aasta tulema uus viirus , uus vaktsiin ja inimesed nii kes... kauaks , kuniks on piisavalt palju nendes... seadusi vastu võetud , nii kauaks , kuni on piisavalt palju seadusi vastu võetud ja piisavalt palju süsteemi ümber korrigeeritud , et saab tulla välja uue süsteemiga . Meile pannakse lõpuks sisse igasugused kiibid , asjad , kõike sellist . Kusjuures Eesti on üks nendest riikidest , kes juhib seda protsessi ka veel . Ehk siis Eesti on selline IT-riik ja aitab sellele kiibistikule kõigel sellel nii-öelda siis . Aga sellest ei ole pääsu mitte kellelgi ? Kindlasti on . Et tegivad uus? Kogukonnad ja kindlasti mingi osa inimesi lihtsalt ei lähe sellega kaasa ja noh , linnaelu on kindlasti selline , et kui sa linnas tahad elada , siis kiip on kindel pauk . Aga kas on võimalik niimoodi , kas see on hea või see on halb ? No kui sa tahad elada ühiskonnas , kus isegi sinu mõtteid loetakse , see on sinu arust nagu okei , siis nagu seal on nagu head ja halvad küljed , eks ole , et me hoiame taaskord nii-öelda siis rohkem niisugust kriminaalsust ära ja kõike sellist ja inimesed üksteist ei solva ja kõike sellist , aga samas me kogume enda sisse nii-öelda siis seda musta energiat , mida me kellelegi välja ei tohi öelda , et tegelikult see on nagu meeletu depressioon ja stress , vaat lõpuks ongi meil terve ühiskond täis lihtsalt mingeid haigeid inimesi , kes lihtsalt söövad tablette ja ongi selle mõju all , vaata , ja kuskil keegi teenib lihtsalt selle pealt raha , vaat . Ja raha teenimine ei ole ainult see , et ma saan raha teenida , vaid see on tegelikult energia , me oleme kõik siin energia . See ongi see , mida meil vaja on . Janno , meil saab aeg otsa , me rääkisime kõigest ja peaaegu mitte millestki . mina sooviksin , et sina tuleksid ja rahvameedias hakkaksid võib-olla erinevatest vandenõudest meile teada andma , mida kõike nagu maailmas on , mida on juurde tulemas , et see on väga põnev endiselt , ma tean , et see ei ole väga võib-olla lubatud , kuigi võiks olla selles suhtes , et ka muinasjutud , minu arust on maailma kõige suurem vandenõu üleüldse päkapikud , et lapsevanemad juba , laps ei oska veel kõndida , rääkida , aga juba neile räägitakse , et päkapikud tulevad ja kui ei tule päkapikku või kui sa oled halb laps , siis päkapikk sulle kommi ei too , ehk siis juba maast madalast hakkab see ilmutamine ja me pole olemas last maailmas , või mitte last , vaid inimest , kes ei mäletaks seda hetke , seda päeva , seda tundi , seda sekundit , kui ta sai teada , et päkapikku ei ole . ehk siis kõige suurem vanden on päkapikud ja jõuluvanad ja me kõik valetame seda oma lastele , me ise usume seda võib-olla siiani veel , et tuleb jõuluvana , tuleb päkapikk . Ja seega mina tahaksin suhtun vandenõudesse ja vandenõuteooriatesse täpselt nii nagu päkapikkudesse ja muinasjuttudesse , neid on huvitav lugeda , neil on tõeterad alati sees , me ei saa öelda , et Tuhka-Triinu muinasjutul ei ole tõde , on ju , või noh , neil lumivalgekestel ja kõigil sellel , ta on võimendatud , ta on tehtud sulle rohkem nii-öelda puustete ja punaseks , nad on huvitavad , et selles suhtes mina oleksin väga rõõmus , kui sina tuleksid ja hakkaksid meid nii-öelda valgustame erinevate vandenõude , võib-olla nad ei , võib-olla see vandenõu ei olegi õigem sõna , aga et sa räägiksid meile kogu aeg uutest trendidest vandenõuteooriate maailmas . No neid trende on väga palju , kusjuures ma ennem nii-öelda siis tahtsin ühte asja öelda , sa küsisid ka , et mis üldse sellest maailmast saab ja kas seda on üldse , kuhu me edasi liigume , siis mul on kahju nendest inimestest , kes usuvad täna seda , et see maailm on nii ilus , nagu meil see 2019 oli . Ja need inimesed , kes usuvad vandenõuteooriaid ja asju , nendel on samas lootust andev üks sõnum ka . See , mis täna toimub maailmas , seda ei ole enam võimalik peatada . See kõik vale , mis meil on siin olnud tuhandeid aastaid võib-olla , see kõik tuleb nüüd välja . ja seda , see ükskõik , kui palju nad ei piira inimõigusi , ei tee juurde mingeid seadusi , et ei tohi rääkida vandenõudest , ei tohi postitada neid enam , mis iganes asju nad ei tee , need kõik asjad valavad õlitulle lihtsalt . see , kui pannakse see fake news , siis see on sellele kõik inimesed tegelikult vaatavad hoopiski selle pilguga , et järelikult on seal midagi taga . kui pealtnägija faktikontrollid nii-öelda . kui pealtnägija tegi saate , kus mind pandi sisse , teist korda nad enam nimega ei pannud , see oli vist mingi üleeile või kuna seal oli mingi kokkuvõte . Kui nad panid minu nime sisse , mul tuli
Telegrammi kuskil 1700 jälgijat kohe juurde. Nad ise valavad õli tulle. Seega, nad aitavad sind. Seega kui Delfi või kes iganes teeb täna postitused nendest asjadest, siis nad tegelikult valavad aina juurde. Seda ei ole enam võimalik mitte mingit moodi peatada. See jõuab nagu nii kõikide inimesteni. Kui me nüüd räägime sellest, et mingas inimesi võibolla on taustanäitlejad, siis nemad ei saa nagu nii aru sellest. Need ongi need, kes hakkavad linnas elama ja saavad need kiibid asjad. Aga need, kes on ikkagi hingega inimesed, kes päris inimesed on, kes lõpuks saavad aru, et mina olengi see, ma olen siin praegu kohal, mina keeran käe teistpidi, eks ole, mina olen see praegu. Need inimesed, kes tunnetavad ise enda ära lõpuks, siis nemad saavad nagu nii kõik teada lihtsalt, et seda ei saa enam peatada. See on ammu ja need juba vist nagu ei murra ka väga, eks ju. No nii hakkavad, palju... Ma vaatan, et hästi palju koostööd tehakse, et... Jah, aga siis kui tulevad need suuremad asjad, noh nüüd tuleb see mingi ahvitõbi aine, siis varsti tulevad tulnukad, siis tuleb meteoriit, eks ole, siis tuleb näljahäda, siis tuleb majanduskriis, siis tuleb mingi uus süsteem üldse, kõik asjad, noh nagu oli kunagi rubla vaata. Kõik, ma tean inimest, kes rääkis ühte lugu, et kunagi nii-öelda siis keegi kogus rubla, elutöö tegi ära ja siis tuli kroon, aga sai vahetada teatud hulga ainult rublasid ära ja mis inimene tegi poos ennast üles võt. Sellepärast, et ülejäänud rublad jäid kõik alles. Tapeediks ka seine pane ja saad elutöö ära teinud. Ja sellepärast ongi see, et kui see kõik asi tuleb, siis kõige raskem saab nendel olla, kes siiamaani veel usuvad ja Kaja Kallas asjad, kõik on õige, 2019 varsti kohe oleme kõik, tagasi, kõik on läbi ja kõik on jäänud, lihtsalt kanke maski ja siis me saame kiiremini sinna. Unustage ära, seda ei juhtu kunagi. Kas see samane, et ega me ei saa ju tegelikult ka pahaks panna inimestele, et nad usuvad, et palun pange need maskid ette, tehke need vaktsiinid ära, siis me saame tagasi oma päris elusse, et me ei saa kunagi enam, et nüüd tuleb ahviviirus. Jah. Yeah. Et sõda, see on natukene kauge, lantsid kõik oma raha pärasinna. Keegi usu seda sõda lihtsalt, et... No, on ikka need, kes usuvad ka. Yeah, aga kui palju teile on profiilipildid ära muutunud praegu Facebookis? Enamustel. Lihtsalt see ei lähe, see asi see ei müü enam. Nii hästi, see ta müüs enam. Natukene aega. Just see müüs, see ehmatas ära, nüüd tuleb järgmine asi, ehmatatakse järgmisega. Ja nüüd me näemegi lihtsalt aga jälle... Aga ühel hetkel tuleb juba apaatsus, ütleme niimoodi, et inimesel tuleb ju, kui sa neid kogu aeg nagu millegi hirmutad, siis nad muutuvad ju apaatseks. Yeah. Sa muutud apaatseks selles suhtes, et aah, see on jälle mingi viirus. See on täpselt see sama asi, et kui me kuskil jääpanga peal karjume appi, Eestis aga me tegelikult ei upu. Eestis ongi niimoodi, aga kuskil mujal maailmas, kus need suured massid tegelikult on. Vaad Eesti rahvas on üldse selline hästi skeptiline rahvas. Ei usu kellegisse, millegisse kirikus ei käi mitte midagi vaata. Et hästi süksid skeptiline rahvas. Ja eestlastel ongi võibolla natukene lihtsalt lihtsamine. Meil tõstetakse elekter üles, kedagi huvitavad. Tuleb sõda, kedagi huvitavad. Mõtleme välja. Kütus tõstetakse üles. Keegi, ma tulin täna Tallinnasse. Lihtsalt uhked autod, asjad, keeglassi, versud, kõik. Nagu sõike tunne, nagu polekski midagi muutunud. Kedagi ei huvita lihtsalt. Ja sellepärast Eestis keeratakse neid kraane peale, vaadatakse, kui kõvasti on võimalik vinti peale keerata. Eesti on selline hea katsetamine 1,3 miljonit inimest, samas kui kõik ära surevad ja ole kahju ka vaata. Maailmas ei saaks arugi sellest, kui kõik terve... Aga meie valitsus, kas ta siis tõesti tahab, et meie väike rahvus nagu välja sureta? Sest neid kontrollitakse ülevalt poolt, niimoodi ei ütle mitte midagi ammu enam. See on juba... Aga nad võiksid ju öelda, nad võiksid ju päeva pealt teha niimoodi, et see on meie riik. Aga siis neile tehakse ka päeva pealt niimoodi, et teie enam ei otsusta ja pannakse teised sinna ülesse ja korras. Aga me paneme oma piirid kinni. Ei, vaata, kui ma küsiks nüüd 3-aastase lapse nagu küsimusi, et kui meie peaminister ütleb praegu, see on minu riik, meie riik, nii ta armastab öelda, et see on minu valitsus. Yeah. Aga nüüd öelgu, kes iganes öelgu niimoodi, see on minu riik ja minu rahvas. Siia te ei tule, minul on piirid kinni, siia te ei tule. Mis siis saab? No siis ongi kaks varianti, kas tuleb ikkagi NATO või tuleb Venema. Ega muud varianti. Sõda tuleb. Aga siis ta võib oma rahvaga tahab, rääkida. Keegi tahab aga siis ta võib rääkida oma rahvaga ju avameelselt. Aga nüüd on niimoodi, kallis rahvas. Teid on 1,3 miljonit. Okei, okay, võtame vanurid ja beebid välja. Teid on 900 000. Ja. Nii. Nüüd on niimoodi, et meile tuleb venelane või NATO peale, sellepärast, et me ei ole nõus nendega enam koostööta, mis me teeme? Kas me oleme ühel pool või teisel pool? Ja nüüd me saaksime siis vaadata niimoodi, oh, sa Jeesus. Nad ei tule sellest asja inimeste, kes küsima. Samas ma saan aru, et rahvas on ka loll, vaata, kõik asju on vaja rahval teada. Need lähevadki hulluks, vaata, need hakkavad siis röövima, peksma, tapma, et noh, et võibolla mõnes mõttes ma nagu ka mõistan, miks tuleb saladus juurde. Et ta ise küsin, ise vastan, eks ju. No pronksi öö oli nähavad. Et see ongi nagu... Tead, siin on mõlemal pool plussid ja miinused, me ei tea täna tegelikult, mis seal sõjas toimub, mis Venemal, kas see on nüüd õige või mitte, see võib olla mitte, me ei tea seda, samuti me ei tea, mida me teame on see, mis toimub Euroopas on ja kui suure pettus tegelikult terves Euroopa liiti kogu see NATO ja kõik ÜRO-d ja kõik asjad on. No vaata. Sina tead seda, aga no. See on tegelikult mitte ametlik, vaid isegi avalik saladus.
kuidas, noh, kui sa ise hakkad neid juhtnööre kokku viima omavahel, et sa saad aru, mingi hetk lihtsalt enam ei klapi need asjad. Et tegelikult ikkagi nagu me see, kus meie elame, seda me näeme, aga kuna me ise Vene süsteemis ei ela, siis me ei näe tegelikult, mis seal toimub. Samuti seal inimest räägivad, et seal on ka väga nii-öelda siis, ehk siis noh, kui me pooli peaks valima, siis kumbki pool pole tegelikult hea vaad. Ei ole, aga mina olen... Aga mõlemad pool on omad plussid ja miinused. Ja ma olen mõelnud ikkagi niimoodi, et riigi juht, see, kes riigi juhib, peaks ka otsustama. Et noh, et tegelikult ei olegi vaja kõikide käest küsida, vaata, sa ei jõua seda demokraatit siin ära kuulata. Mm-hmm. Selles suhtes, aga ta peab olema ikkagi ühtne struktuur, järgides mm-hmm. seadusi, lugupidades nii öelda ka siis alamatest, kuigi ei tohiks võtta nagu alamaid. Et seda, et me kogu aeg muud kui küsime kellegi käest, sellepärast, et ega inimesed ei tea, ega Siim Kallasega olen väga nõus, 70% on idioodid ja lollid, tegelikult nad ongi lollid, nad jooksevad igale poole kuhu, aga noh, ainult jookseme, plahvatus käib, jookseme sinna, kõik jooksevad, selle koroonaga oli täitsa nagu müstiline, nad käivad tänaval ka maskidega. Autoga sõidavad üksinda maskidega. Et noh, see korona aeg pani mind nüüd rohkem uskuma nendesse vandenõudesse. Kaasa arvatud, millest me ilmselt sa räägid veel kunagi või kutsud endale rääkima, et kaksiktornid on ju, mis noh, ma täiesti usun, see on põhjalast Estonia lasti põhja, kaksiktornid lasti, lihtsalt need olid nagu ettekäänded, noh, et... Yeah. Ettekäne, muidugi Estonia ei olnud ettekäne, vaid see oli hoiatus. See oli venelaste poolt hoiatatud, kui te lähete nende sõjatehnikaga või laseme selle laeva põhja või laseme. See võis samamoodi Rootsi poolt olla, et millegi pärast nemad valasid ka betooni sinna peale. No sellepärast, et see oli nüüd salatus, seda ei tohta, aga see tuleb nüüd välja, eks ole. Aga ligi 1000 inimest sai surma. 1000, sa kujutad, et iga eestlane sai pihta sellega. Iga eestlane sai pihta. Mina nimetangi seda Eesti selliseks... kaksiktorniks nii-öelda siis. Uh-huh. See on nagu Eesti... Nad on üle maailma üks suurimaid peale siis nii-öelda titaaniku, mida nimetatakse ka vandenõuks. Sellest kunagi hiljem. Terrorjakt. Jah, et ta on nagu terrorjakt, eks ju, aga ta on maailma, noh, ütleme, kui sa võtad öelda riigiti, Eesti väikest riiki, selline kogus inimesi saab surma nii kiiresti. Ja siia hakati kohe otsa valetama, eks ole, noh, ühesnaga need... Et kui neid asju vaadata, siis tõesti, niuksed valed on nagu sellised inimesi riiki ei tohiks juhtida, kus on valed ilmselgelt näha. Aga see lõpeb ainult ühte moodi ära. Ja kaks võimalust on sellel. Ehk siis meil on liiga palju inimesi, kes usuvad ja see asi lähebki niimoodi, et lõpuks kontrollitakse kõike ja kõike. Või teine variant, mida mina isiklikult usun, on see, et see kõik asi kukub lõpuks nagu nii kokku ja kuidas seda saab saavutada, ongi see, et võimalikult palju on teadlik inimesi. Ja seda täna ta kahjuks lihtsalt ei peata ka vaad. Kui sa vaksineerid täna inimesi ja rikud neil immuunsuse ära, siis mis juhtub, sa saad järjekordse inimesi juurde, kes hakkab uurima asju, eks ole. Ja nad lasevad lõpuks selle, nii-öelda siis selle paadi või laeva ise põhja. Ehk siis see kogu aeg süsteem kukub nagu nii kokku. No uskumatul kombel on meil ka sellised inimesed, noh nende kohta ma ei oska üldse midagi öelda, kes on, ma olen vaksineeritud ja siis ta on seal haiglas sisuliselt tilgutite ja maskide all ja ütleb jumal tänatud, et ma vaksineeritud olen. Siis mõtlen, et sa tegelikult oled pool surnud selle, sa ütled, et jumal tänatud. Ja ongi hea ajupesu teinud, et mõtle, kui sa poleks vaksineeritud, siis saaks ära surnud, aga see ongi see usk, siiras usk. Täpselt see, aga seda ei saa jälle pahaks panna, kui inimene usub, ta usub teadust, kui öeldakse teadus ja arstid, et noh, aga no muidugi ma mõtlen, et kas sa siis mitte ühtegi korda ei vaata vasakule ja paremale, et ma rääksingi alguses, et miks, ma rääksingi alguses sellest, et ma usungi seda, et järelikult nad on taustanäitlejad üldse, et see võibki see olla, vaad. Aga see taustanäitleja ei tähenda seda, et sellest taustanäitlejast kunagi inimesti saavad. Võib saada küll, jah. Ja lihtsalt see tema hing on nii-öelda siis kuskil vangis võibolla, vaata paljud inimesti tajuga ära seda, et tegelikult me oleme kõik energia, me lihtsalt, sina kui energia kontrollid lihtsalt seda füüsilist keha ja ongi kogu lugu ja nii, sellel hetkel, kui inimesed saavad aru, et tema ongi hing ja tema keha on nii-öelda siis see asi, millega me saame ma saan tõsta selle pudeli üles praegu, kui ma oleksin hings, ma ei liigutaks seda, vaad. Ja kui inimesed tajuvad selle asja ära, siis nad on tegelikult ongi võitmatud. Aga täna, mida meile tehakse, keskendu sellele, et sul oleks palju raha, sul oleks ilus auto, sul oleks ilus maja, käiksid hästi palju, näiteksid, kui head riided su seljas on, eks siis see fancy, siuke nii-öelda siis elustiil, et aja seda taga, see on kõige olulisem üldse. Aga tegelikult kõige olulisem asi minu silmis ongi see, et sa oleksid teadlik ja esimene samm teadlikusel ongi see, et sa saaksid aru sellest, et sina oled energia, kes kontrollib seda keha.
see keha ei ole siin kõik mina. On energia. See keha siin ei ole mina, see keha on see, mida mina kasutan selleks, et füüsilisel tasandil kasvi siin samas rääkida, eks ole. Et see on nagu see asi. Ma igal juhul väga põnev, et see on tõesti põnev. Ja ma tahan öelda lõpetuseks siia seda, et selle teadlikkusega või üldse igasuguste teemadega seotult. Olge lihtsalt avatud, et mõnikord võtke kõige suurem vandenõu, ütleme, et kui te usute, et kõik siin maailmas on pragmaatiline sünnitaja, surete, siin kõik läbi, võtke kaalumise alla, lihtsalt kaalumise alla, kui see ei ole nii. Ja vaadelge, noh, olge lihtsalt nagu vaatlejad. Vaadelge seda asja nagu kõige rämedama vandenõu teoore läbi. Lihtsalt vaadelge. Te ei pea seda uskuma. Kas või läbi päkkapikkude silmade. Et lihtsalt vaadelge ja palju värvilisemaks muutub ja avatumaks muutub see maailm. Et võibolla meie probleem, selles ühiskonna konflikti probleem on ka see, et see liiga see klapid peas käimine ja liiga uskumine, et kõik, mida teine keegi ütleb, kes on teatud ametipostile pandud, et temal on tõde, et tal on vankumatu tõde, aga sea see tõde korraks kahtluse alla, et tal ei ole tõde ja siis on palju huvitavam elu. Et lihtsalt ma soovitan nagu kas või huvitavuse mõttes seada nagu vaatluse alla. Ja kõik sõjad ja kõik viirust ja kõik asjad, see on ainult korraks selleks. Korraks kahtluse alla. See on ainult selleks, et sa unustaksid ära mõtlemise, et oota, miks ma siia üldse tulin? Mis energia? Mina olen energia või? Et sa unustaksid selle ära ja mõtleksid, aga oota, mis asja Venema ründas või? Tegelikult ka või? Et sa keskenduksid sellele. Number üks asi lihtsalt lülita kogu meedia lihtsalt välja nagu just peavoolu meedia. Ja lülita sisse rahva meedia. Ja lülita sisse rahva meedia ja tõesti ole hästi avatud. Ole hästi avatud nagu kõigele, üks kõik, mis tuleb. Püstita küsimus, kas see on tõde? Ja see, mida mina jagan, aga ma ei ütle, et see tõde on lihtsalt uuri ise asja. Ja vaata lihtsalt, ongi, et võta see nagu vaatle seda asja. Täpselt. Vaata nagu siili või mingit lindu või küsi küsimus, lille, küsi küsimus. Kus kohas ei lähe loogika enam kokku ja miks ei lähe? Ja mis on elu mõte? Küsi seda ka endalt. Mis on elu mõte? Et kas elu mõte siis on tõesti niimoodi, et sünnid virele, teed rasked tööd, saad ühe auto ostetud, siis sured maha, lihtsalt kärvad ära, usid sööd ära. Ei tundu loogiline, minule ka ei tundu, et ma otsin nagu seda kõrgemat mõtet, et midagi siin peab nagu olema. Janno, ma tänan sind. Aitäh. Ja me kohtume veel. Kindlasti. Palju. Okei, aitäh sulle. Ilusat päeva. Ilusat päeva.